พระสงฆ์จังหวัดสมุทรสาครจำนวน 500 รูป สวดพระพุทธมนต์จบแล้ว คณะตัวแทนจังหวัดสมุทรสาครก็จะสืบสานวัฒนธรรมศิลปะ Mane visisuddhi candālapuppuse nakkhattañca tena sakkaccetuṃ dhanena vā tasmā hi paṇḍito sampassaṃ Buddhe dhamme ca saṅghe ca tīrthanti pecca sagge pamodati. Yassa saddhā tathāgate acalā sīlañca yassa kalyāṇaṃ dotitaṃ āhu amoghaṃ tassa jīvitaṃ. Tasmā saddhañca sīlañca pasādaṃ dhammadassanaṃ anuyuñjetha medhāvī saraṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantayi. Bhagavā etadavoca. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ dhātu tathāgato abhisambujjhati abhisameti. Abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti. Bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitā sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā dukkhāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā dukkhāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitā sā dhātu dhammaṭṭhitatā abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe dhammā anattāti. Idamavoca. Passati atha nibbindati dukkhe sammāto visuddhiyā. Sabbe saṅkhārā dukkhāti yadā paññāya passati atha nibbindati atha nibbindati dukkhe sammāto visuddhiyā. Appakā te manussā suduṭṭhānaṃ taṇhaṃ dhammaṃ Upādānaṃ upādānapaccayā bhavo bhavapaccayā jāti jātipaccayā jarā